Le hika zawn kan biakinn ka van hmuh ka van luh tikah hin nan ṭamhmi decoration zong he sata ngaingai American ka phan rua ti kai ruah deng lengmang. Nan ṭamhmi pawl ka uar ngaingai. Cun instrument tling tein hla van sak praise and worship i hla van sak zong kha nuam ngaingai i siang ka kai lio hna ka mitthlam ah van cuang pah. Le hika zawn ah ka hin ka hawi le ka aa cuai zong si ah ka hin Peter pa zong si ah cun ka saya rak simi Sir Titus cung zong ah lunglawmhnak tampi ka nei. Sir Titus kan tlangval a rak tlangval lio kei cu ngakchia te ka si ve le a nupi nei le kan nupi nei ai khat rua ka ti. A rak fel tuk ruangah si zeidang ruang si lo. Pathian rian lawng te rak ruah ruangah le atu tiang ka hmuh zongah hin computer hmai ah ṭhu peng. Kan ngakchiat lio zongah hin VCD kan rak i cawk kho lo le kan hawile sinah kei he Iron Cross uar ngaimi ka si. Iron Cross ṭap khuai ka va i hlan tawn le amah nih a rak ka fir piak tawnmi si. Amah thawng in tampi VCD khuai zong ka rak nei le a cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei. Kan hawikom ṭhing, hawikom thar, mithmai ṭha, mithmai thar hna zong kan van in hmuh hna tikah lunglawmhnak tampi ka nei. Cun tuzan ah ka sawmtu ka hin mino upa hna, pastor te, dihlak ṭuanvo neitu dihlak nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei timi kha van chim ka duh. Ruahṭi hna usih timi cathiang kai thimmi cu tukhal hna he tukhal hna Christmas hman ning timi kha zoh hna usih timi sawm kan duh hna. Le tukhal hna nih zeitindah Christmas an rak hman i nang le kei nih tah zeitindah Christmas kan rak hman timi kha compares ka duh. Le kei ka thawngṭha chim cun kei i ka uatana mi cu minung pakhat nunnak le kan nunnak hi compare tuah i a ṭhatmi um ahcun a chiatmi um ahcun khati khan thazaang lak kha kei ka uar ci si. Le kei cu video ka zoh zongah cun Facebook ka on zongah khi minung an tuanbia an interview khi khi deuh khi kei cu zoh ka hmang. Le compare kan tuah lai i nangmah na nunnak le keimah ka nunnak nih a liam cia caan ah kei cu kum 20 le kum riat Christmas ka hmang. Keimah nak sau deuh rak hmangmi zong nan um lai, keimah nak tlawm deuh a hmangmi zong nan um lai. Zeitindah na rak hman ve i tukhal hna nih zeitindah Christmas hen rak hman ve timi kha tuzan ah kan zohchunh dingin sawm kan duhmi hna si. Le Luka a ngan pahnih a hme 15 in ka rak rel lai. Luka a ngan pahnih a hme 15. Cun vancungmi hna cu an sinah an vung Annih nih an sin i vancung i an kir ṭhan tikah khan tuukhal hna cu pakhat le pakhat kha Bethlehem khua ah va kal u sih law Pathian nih a kan chimhmi thil cu va zoh tuah u sih, an i ti. Hleiruknak ah cucaah khulrang in an kal i Mary le Joseph cu an va ton hna i ngakchiate cu cawrawl einak kuang chung i a rak ih ko kha an va hmuh. Tuukhal pawl nih ngakchia cu an hmuh tikah amah amah kong i vancungmi nih a chimmi kha an chimh hna. Hleiriatnak Tuukhal pawl nih an chimmi a theimi paoh cu an khuaruah a har dih. Hleikuanak ah Mary nih hi thil vialte hi aa cinken hna i a thukpi in a ruah hna. Pakulnak donghnak ah tuukhal pawl cu an kir i an va hmuhmi le an theihmi ruangah khan Pathian cu an thangṭhat. Vancungmi nih an chimh hna bantuk te khan a si taktak ko. Kan relmi Cathiang cungah Pathian nih thar suahnak in pekpiak ko seh. Le Cathiang chung kan luh hlan te ah hin keimah ka tuanbia tette tlawmte khan ka van duh. Le ka hin kan chairperson nu nih ka kong tlawmpal te a rak chim cang le keimah hi pastoral background in a ṭhangmi ka si. Le keimah ka pa hi Believer Church a hlan ahcun CJC in rak si le CJC khan ai thleng lengmang ai thleng lengmang ve le Believer Church kan phan. Le tu hnu pin lei ah hin zeitin dek kan phak te lai. Le Believer Church atu hi kan si cuahmah lio si. Le pakhat te atu a ra lai dingmi thla ni ruk in thla ni riat tiang khi kanmah Malaysia Believer Fellowship in khawmpi nei ding kan si. Kan chat zongah ka kan fellowship zongah thawng an rak chanh cang lai dah ka ti. Le khi zan thok khin Pathian thangṭhatnak nei ding kan si. Pathian kan thangṭhatnak ding ahcun nanmah hika fellowship dihlak zong nih khan rak kan telpi ve u, rak kan hrawm ve u timi kha sawm kan duh hna. Thawngṭha kan chimtu dingah kanmah kan pu Bishop C.K. No Chum a si lai i cun singer kha cu Sui Hlawn Rem le Bawi Thiang Bik le Kawlram lei in Siangṭhazi an rak phan te lai. Anmah pathum nih praise and worship zong kan hruai te lai i nan dihlak pin na kan telpi nak lai kha Bawi Khrih min in kan sawm chih hna. Le keimah ka sining ah kan nunnak tlawmte tette khan ka van duhmi cu atu ah Believer Church kan si. Le ka pa hi Khampat in Hakha ah an rak ṭhial i cu Hakha ah hin tang thum tang hnih in Hakha in kan kai le tang hra tiang tang hra kan dih in Kawl lei ah kan i ṭhial ṭhan i kei hi a sianginn ka kai colh i Kawl lei ka umnak cu tu kum thum hrawnghrang te lawng si ve rih ṭhal caan lawng ah khin ka um le ka ka hmet te ah hin zeitindah Pathian rian ṭuannak ka rak luh ning te kha tlawm tein tette khan ka duh. Mino ka hawi hna, mino kan tam caah le tuzan ah hlaremh zong khan an tam ngaingai. Surkhua an si le miuh hmuka te zong an si le an tam ngaingai, kai lawm ngaingai. Miuh hmu ding hrimhrim bak nan si ka ti. Tuzan nan hlaremh hrimhrim kha a ṭha tuk. Hmailei zongah kar van hlang chin lengmang ko timi kha van sawm ṭhan hna ka duh hna. Le keimah hi ka hmet tein ka saya le nih Bible sianginn na kai lai maw ka ti nain pastor na si lai maw ka ti nain zeitik hmanh ah ka mang zongah pastor si ding hi mang ka manh bal lo. Rianṭuantu ding hrimhrim khi ka zoh hna khin ka saih unsa bak lo. Asinatein Hakha ka nuṭha Thawnga Sia Titus nih cun a theih lai. Thawngṭha Lian atu ah cun X ah khin Bible saya si. Le amah kha Hakha in a rak zuang le India siang kai dingah ka pa he an vai tong ka lem yu ah na naupa cu zei tuah ding hmanh a thei lo le cun um ko ah ka ti. Le kha tikah khan ka pa nih khan a ti si ahcun amah sinah van ka rak ra ve seh law ka sinah rak kai ve ko seh Bible sianginn ti le keimah zong cu accidentally in ka va kai ve Bible sianginn. Kum li ka kai chungah hin Pathian rian ka ṭuan la ti zeitik hmanh kai ruat bal lo. Mirang holh ka thiam lai, ka u le sinah ramdang ah ka kal ve lai timi ruahchannak he ka kai. Cu ka va kal khawh lo hmanh zong si le computer tlawmpal ka cawng lai i computer dawr ka phunh te lai ka ti, silole photographer he ka uar ngai le hihi dawr ka tuah te lai ka ti. Le ani BTh kan kai ah hin kan hram thok tein kan kai ah hin Hakha minung panga kan um, kanmah Hakha peng mi mu panga kan um i keimah hi an lakah hin ca zong thiam lo cem ka si, a mui zong ai dawh lo cem ka si, a ziaza zong ṭha lo cem ka si keimah. Asinatein kha ka hawi le panga kha boih an lak kho lo. Keimah lawng bak kum li hnu ah boih laknak graduation service ah dir khomi ka si. Le cu boih lak ding dirhmun i ka van dir bak ah hin zeitindah Pathian nih ka thinlung chungah bia rak chim tiah cun nangmah hi na thiam ruangah, na ṭhat ruangah, na fim ruangah, na rum ruangah tusun ni ah boih kan lakter khawhmi na si lo a ka ti. Ka hawi le hitihin kan dir le kan sianginn hi strict ngai, linguistic strict ngai mi si le Baraj Bible College khi si le annih cu linguistic kan sung ahcun Greek hna kan sungh sual ahcun boih lak lo si ko. Cun subject pakhat hnu pakhat in abanabia tukum ah subject tam deuh kan sungh sual ahcun kum vui ah kal ngah ti lo. Cun B-trace kan dih bakin kan hmak kha percentage nam van tuak ṭhan le kan tlin lo ahcun BD pe ngah ti fawn lo. Le kan sianginn ka strict ngai le ka cun graduation service ahcun kan van dir le kan thin cu phang ngai cio. Graduation service kan dir bu ko zong ah B-trace kan ngah lo sual lai ti kan phang ngai cio. Le cu kan dir ahcun ka i ka thinlung chung i bia a rami cu ka hawi le ka van zoh hna. Faziar kan rak kai ah minung 40 le 50 kar kan si le kum li chungah cun ca a thiam lo ruangah phuahmi zong kan um, sikan a zulh lo zongah phuahmi zong kan um, mah le anmah le problem cio ruangah a kai kho ti lomi kan um le minung 15 lawng bak boih lak khomi kan si. Minung 40 50 karlak ah cun le Pathian nih nangmah hi kan auh ruangah hi degree hi na lak khawh timi ka thinlung ah a um ṭhan. Le kan nih unau hi pa panga kan si. Kan nau a hniang cemte pakhat hi ka pa rian chawngtu dingah kanmah nih cun minung sinak cun kan i zia ṭha. La nih tu hi ka pa chawng te seh law rian chawng te seh law kan nih cu kan duh ning paoh in vawlei lei ah rian kan ṭuan lai amah tu kan zohkhenh lai ti kha kan i ruah. Asinain Pathian nih kha kan naupa kha a kan lakpiak daih le ruahnak a pit bak. Le kha tikhan keimah zong cu sianginn kai ti loin ramdang kal i Malay hrawng hna van hon si lo le ramdang deuh i ka u le van lak ding kha ka tuah pah ka chimh pah lio hna kha bantuk thil a van rat ṭhan tikah cun ah zei paoh si ah tiah Bible sianginn lei kha father study ka peh ṭhan. Le keimah hi sianginn state sianginn kan rak kai lio zongah mi fel tuk cu ka si lo. Mi hmuh hngan ah cun fel ngai ko nain mi hmuh lo lio a rak hrawl ngai ve mi khi ka rak si. Hi Sia Titus te pawl zong nih hin an ka theih ko. Inn ah cun dai tein chun nitlak te zong inn chung ummi ka si ko na tein kan inn leng i ka chuah ahcun Ka chim ti la lo nanmah tein rak ruat ve te ko mu. Le kha bantuk dirhmun dirmi kan si ve le Pathian nih kawh auhnak he kar kan van hlan tikah cun Pathian nih a kawh auhmi hi minung nih zamtak khawh si hrimhrim lo timi kha tuzan ah chim ka duh. Dawtmi u le nau nu le pa hna Pathian nih kawh auhmi kan si dih kan dihlak pi in a kawh auhnak an kan kawh auh ning ha i dang cio. A kan kawh auh ning talent an kan pekmi ha i dang cio. Le cu caah cun kan no lio te ah hin an kan kawh auhnak talent hi Khrihfabu caah hmang hna usih timi sawm kan duh hna. Le ka saya pa pakhat nih bia pakhat roa ka vuih takmi um. Nan tlung lai i ti BTS kan dih ah Pathian ministry ah kan i tel duh lo nan ti sual ahcun keimah hi ka fit tuk, keimah hi ka ṭha, keimah loin Khrihfabu an si kho lai lo ti bantuk lungthin na neih sual ahcun Pathian nih nangmah nak ṭha ṭha minung tam tuk a nei hna ti. Le cucaah cun ka ka dawtmi u le nau hna, mino hawi hna, Khrihfabu rian ah Khrihfabu kan i telnak ah kanmah le kan si khawh chung tein i zuam hna usih. Keimah lo cun Khrihfabu hi si kho lomi a si ti lungput nei i keimah kai tel lo cun Khrihfabu a lawk lai, kan fellowship a ruak lai timi lungput nei lo tein kanmah le kan si khawh tawk tein Pathian ca i zuam hna usih timi kha sawm kan duh hna. Nai tel lo zongah nangmah zaka Pathian nih a ṭha tukmi a chiah khawh timi kha sawm kan duh. Le dawn cu an um lai lo caah dawn pawl khi a lar tukmi an si cu nan um zongah ka ngaithiam ko u. Le vom nih an kawm ah ei lengmang an ti le vom he rem si an ti le kawm hmun an tuah lo le anmah an thi deng an ti. Cucaah cun Pathian he i cei bak seh hei ti pungsan i Pathian rian ah nai tel duh lo ahcun nangmah kha sungh le zatlaknak na tong lai timi kha tuzan ah sawm kan duh hna le kha vial kha keimah ka testimony ka tuanbia tawi siseh law cathiang chungah van lut colh ko hna usih law tuzan ah hin a chiat pali tein chim khawh ka van i zuam lai kan caan a tlai caah mino te ngakchia te ka si le tawi tein ka van chim ko lai nan thinphang hlah u le tu chan ah cun thawngṭha van chim ah khin thazaang an i lak bik mi cu a donghnak ah van ti ah khin cun eh thazaang kan van i lak ngai. Kanmah kan Khrihfabu i pakhat hi thawngṭha chim sau tak mi um le siang kan kai lio ah hin mu kanmah bu nih cun believer church ummi tawmte kut van thlir ta hnik hna si kawl lei ah believer church CJC zong rak si bal mi si kan theih lai thawngṭha chim sau kai lawm thawngṭha chim sau ka van ti cun kan theih ko lai le kei hi siang ka kai lio ah hin khi part time bantukin sianginn ah rian ka bawm ve hna. Le kha tikah meiṭu pawl he keimah nih ka tlaihmi si le kan saya pa pakhat cu an van hmuh bak ahcun siangngakchia nih unawl tuzing ho la thawngṭha chim la cu saya pa cu ka van ti ah kan zaw la an ti. Direct bak in ah ka zaw la ti sila a zawmi zong tampi kan um amah thawngṭha chim ahcun le cucaah cun kei zong nih tawi tein chim khawh ka van i zuam lai a donghnak in ka van thok colh lai. A A donghnak bak in ka van thok colh lai i le a pakhatnak bik ah tukhal hna nih zeitindah Christmas an rak hman timi kha tuzan ah chim ka van i zuam lai. Kan biakinn kan van ṭamh sweet December kan van ti a ceumi tete hna kan van ti ah hin cun Christmas lian dodar i Christmas zing timi kha si cang ko. Malaysia cu mei a ṭha le chun le zan he palh lengmang ding kan um le ca ka rel ah hin ka van tui deuh ahcun ka philh tawn le nazi pakua hna zanlei hna ka ruah tawn. Ah tluk cun mei ṭha le Christmas zing bak si. Lai lei le bang ahcun hi tluk hin ai ṭammi decoration hi a ṭha lo. Le hi bantuk pawl ka van hmuh in kai lawm ngaingai. Le amah balte i ṭamhnak vial lawng i kan i zat sual ahcun kan palh bak cang. Thawngṭha chim kan van ngaih i capo van seihmi tiang hrawnghrang lawng kan i zat ahcun kan palh bak. Cun Laimi a simi nih zeihla kan i palh tawn ti ahcun thawngṭha bia an van chim le mm, hallelujah a ṭha bak amen an van ti tiang lawng khi kan i za. Kanmah zong kan rak si cio. Kan i za le kan van tlun tikah khin pehzulh kan huam ti lo. Biakinn chungah cun hallelujah ṭha ngai tuzan hna ka hla kan van sa le nunnak tak bak in hla kan van sa. Praise and worship nih a van kan hruai, music tumtu nih an van kan hruai la kan nunnak tak in kan sa kan van ti tikah kan lawi tikah a tlau tawn. Le tuzan ah chim ka duhmi a tam tuk. Mino zan a si caah khan mino lei in pehtlaih in chim ding ka duhmi tam ngai nain Christmas program si caah Christmas thla a va si cang ca tikah khin ti amah he a lenglei thil kal ning he a laih khan chim khawh kan van i zuam ve lai i le tukhual hna cu number one ah chiat pali tein ka van chim lai. Pakhatnak ah kalnak in Pathian Bethlehem ah kal an tim. Let us go Bethlehem an ti. Le Bethlehem ah kal hna u sih an ti. Le tukhal hna nih Jesuh Khrih a chuahnak ding thawngṭha an van theih le cangka te khan pakhat le pakhat khan um kho ti lo an ti. A ngan a hme hlei nga nak ah khan an ti kha pakhat le pakhat an van i chim le kal hna u sih zeitindah kan kal lai an ti le kal kal an van i timh bak kha si go foundation ah kan go si van i lak u sih law kal kal timi hi go ti ahcun din te kal kha si lo rang taktak in kal si. Le kha an kalnak ah khan zeitindah si ti ahcun duhsah tein an kal fawn lo, lung aw ṭawm in an kal fawn lo, duhnak tak he lawng ding, duhsaknak tak he Bethlehem ah khan an kal. Le tu kum ah Christmas kan hmannak ah, Sweet December kan donnak ah, Bawipa chuah cem kan donnak ah nang nih teh zei bantuk pungsan in na rak rat ve? Punghman in Khrihfa simi nih kan tuah ruangah maw na rak i thawh ve? Punghman in kan nu le kan pa nih an rak tuah ruangah maw kan rak i thawh ve timi kha van i ruat hmanh hna usih. Tukhal hna cu lungtho taktak in duhnak taktak he Bethlehem ah an kal timi kha kan hmuh ṭhan. Le kal duhnak tak he kal ti ahcun hi keimah hi BCH ka rak kai lio ah i mino kan si caah Kalaymyo in hngaktu ka rak nei. Hyderabad khin ni sarih ni riat kal si. Hngaktu ka rak nei le Kalaymyo in ka rak in hngah la tiah an rak ka don. An van ka don ahcun ka um kho ti lo. Train in cun kan rak tlung le cu lio ah cun vanlawng cit rak um lo caah ya ṭha in kan rak tlung le Kawhati kan phan. Kawhati kan phak bak in ka hawile nih kan ba tuk i din hna sih ti zongah keimah khan hruaitu cu ka si le aa rak ka hngaktu va hmuh lai kha kai ngaih tuk cang. Cu lio ah cun ka hawinu pakhat nih hei ti ko sih ti a rak ka hngah. Duhnak tak he ka va tlun tikah cun zan khat riah zong ka duh ti lo khoika hmanh ah. Kawhati kan phan, Kawhati bakin direct in sumu ka van order colh le ka hawi le he zan hlan bang kan tlung le Aizawl he a thaizing zan lei ah kan phan. A thaizing zan lei in sumu ka van order ṭhan le sumu in a zan in kan va tlung ṭhan le Zokhua khi a thaizing zingka te kan phan. Zingka te bak cun kan i din rua la an ti le ka hawile pawl kei a neimi motor an um caah khan anmah kha ka chimh hna le zingka kan phak bak in motor an kan don le Kalaymyo kan choi colh. Cu i Kalaymyo ka va phak ah hin kan kal pah ah hin kan motor mong pa kha a motor mong ka hmuan sam tuk. Ka thin bak kha ai tuar ti lo na motor mong ha hmuan sam tuk ah na mong ngam lo cun kan in chawn ko la ka va ti. Kha tikah khan Kalaymyo kan va phak ah cun a mui cang. Ka rak i ngaih tuk mi kha a rawk dengmang ding phun khi si cang. Le kha ka khe huamnak tak khe ka kal tikah cun Kalaymyo ka va phak tikah thabatnak zong ka nei lo. Thatho lungtho tein ka va kal tik ka va phak tikah hlawknak tampi zong ka hmu a karlak ah. Le hika tukhal hna zong hi zei ka van chim duh ti ahcun duhnak tak he an kal tikah huamnak tak he an kal tik a karlak ah a hnauhsiat zeihmanh um kho lo. Keimah ka rak tlun lio zong khan zeitluk hmanh in biasim phai zong a hnauhsiat um kho lo. Ka kal chih thluahmah ko chunzan dan in. Le ka zawn ah hin kan nih zong hi Jesuh Khrih chuah cem donnak ding Bethlehem kan kalnak ah hin lungawṭawmnak hna he kan kal sual ahcun duhnak tak hna he kan kal kan kal sual lo ahcun a karlak ah phan loin a karlak ah kan vaivuan kho timi kha tuzan ah chim ka duh. Le Christmas kan hman timi hi a sullam theih taktak hau. Zeidah Christmas taktak si timi hi theih hau. Le voikhat cu mitcaw pa pakhat a um i kha mitcaw pa kha hiti bantukin khi tarawngsa Lai holh cun kutdok kutdok pa a um. Le a mit nih khua hmuh lo caah khan a hmai i khuat ummi kha ah te ah khan mi pakhat nih phaisa a sanh i a hmai te ah khan le a sanhmi kha a lak le a hnimh ti si. Kha a hnimh tikah a rim a nam i a ṭhalomi a ruah an ti. Le kha tikah khan kha tangka kha hlonh. Cu dih cun minung pakhat nih plastic a van sanh le a rim a hnimh tikah a thawng a ngaih tikah a ṭhami a ruah le a za lai i sanh ti. Le kha pa nih khan thil ṭhami paisa an pekmi tangka an pekmi kha a hlonh i zeihmanh hman awk tlak lomi plastic kha a za lai sanh ti. Le cu ve bantuk cun nangmah le keimah zong nih Christmas tukum kan donnak ah Jesuh Khrih chuah cem kan donnak ah hin kan mit nih ṭha tein a hmuh lo, kan thinlung nih ṭha tein ai fian lo ahcun a pawngkam ah na kal lai. Dress ah na kal kho men, decoration lawng ah na kal kho men, a pawngkam lawng ah na kal kho men, a taktak a muru kha na ngenh kho men timi kha tuzan ah chim ka duh. Le Lai lei ah cun zeitindah Christmas kan hman Malaysia cu si theng lem lai lo dah ka ti. Lai lei ah cun Christmas lai ah hin kan nu le kan pa he an lungre thei tuk. A ruang cu bukkadenh cawk kan duh, kuthrolh cawk kan duh, Hakha cu kik cah mu kuthrolh kan ti, bawngbi thluan kan ti, angki kan ti, rianṭuantu bo ah cun a har ngaingai kha. Kha bantuk pawl ka rak hmuh ruangah khan rianṭuan hi ka duh bak lo. Le voikhat cu zeitluk in dah ka rak har ve ti ahcun ka rak har ve tiah zei bantuk va har khi si lo ah khi ngakchiat lio bo ah te kha Hakha cu Christmas cu tuah hei ti bantuk i present chain kha tam ngai. Le voikhat cu present chain kha tuah ding kha si present chain tuahnak tangka zong laksawng zong kei ka nei lo. Le ka hawipa nih hika Peter pa unau pa si rua ka ti Benny nih muṭhai pakhat te a ka pek le me lang kan hnaihter viar chung ka hnaih la lo ti la ngah ṭung lo le ka hnaih fawn cang ṭung le a hmai bak ah hin laksawng i thlen si cu aw ngakchiat lio te khe va si ko nain muṭhai pakhat te bak ka va thlen ko tu tiang ka philh kho lo kha nu zong kha atu tiang bak a hmai ka khap lo le kha hrawnghrang kei ka bua ahcun Christmas he rak um hlah seh law ti ka duh. Christmas timi zong he a thlum alnak pakhat hmanh ka thei lo. Sui December ai thok le cangka khin ka cu lungretheihnak ka rak khat. A chel chan ahcun bantuk khan chung i tuahmi ah khin an tuah lai ti ka theih ahcun sianginn hna kai rak hrawl. Mah tluk cun kei ka caah cun a rak harmi khi rak si. La a zei hla zeidah a si tiah cun kan mit nih fiang tein a rak hmuh khawh lo caah khan a pawngkam lawng ah khan kan rak i zat caah khan si. Le tuzan ah nu le pa u le nau hna kan mit in ṭha tein hmuh khawh i zuam hna usih. Kan kal tik zongah thinlung tak te he duhnak tak te he Bethlehem ah kal i zuam hna usih. Le ka zawn ah tukhal hna nih cun zeidah a si duhsaknak tak he an va kal tikah cun Jesuh Khrih kha a ngan a hme hlei ruknak ah an va hmuh taktak. Hallelujah. Duhnak taktak he an kal caah Jesuh Khrih kha an va hmuh taktak cu. Duhnak taktak he na kal lo cun Jesuh Khrih zeitik hmanh na hmu la lo. Christmas he kum zakhat zong va hman la na hmu bal la lo. Biakinn zong he vancung bantuk in ṭamh u law nan hmu la lo. Vanmi angki hmanh kha va i cawk law na hmu la lo. Duhnak taktak he a kalmi nih cun Jesuh Khrih kha va hmuh taktak. Hallelujah. Le tukhal hna nih an va hmuh taktak i Jesuh Khrih kha cawrawl einak kuang chung te ah a rak i thlimmi vanmi hna nih thawngṭha an rak chimmi hna kha an mit in an va hmuh taktak. Hallelujah. Le a pali a pathumnak ah a hme hlei sarihnak ah hlei sarih hlei riatnak ah hin zeitindah si ṭhan ti ahcun tucawngtu pawl nih khan Jesuh Khrih an va hmuh le cangka khan Jesuh Khrih sinah a pawngkam ummi sinah thawngṭha an rak theihmi kha tette an khaan. Hallelujah. Tette an khaan. Le ka zawn ah hin annih nih an hmuh an tonmi vialte kha an va chimh hna an pawngkam minung kha. Le kha a rak theimi paoh kha an khuaruahhar i an i lawm. Le zumtu nih kan rian lian bik pakhat si vemi cu tette khaan si. Jesuh Khrih dawtnak, Jesuh Khrih nih kan cungah a tuahmi, Pa Pathian nih kan cungah rian a ṭuanmi kha tette khaan kha si kan pawng kan kam ah. Le tua John MacArthur nih zeitindah ti ṭhan ti ahcun Christmas hi a caan remcemnak Pathian thawngṭha bia chimnak caan, chimnak thla si ti December hi. A ruang cu Malaysia zongah hin Khrihfa si lo mi zong nih Happy Christmas an ti. Heh tiah an ṭamh, an moih ve ko. Voikhat le bang cu kan chat chairman te chung he kungṭaih ah Times Square ah kan kal le an ṭamh ning he a mak ning ka khuaruah bak har. Zum lo tu si ko mi mah ti ṭamh cu ka ti le hma ne thlak zong ka ṭih ngai si ka cu. Pa pi si i dawh huaha lo selfie hna van i thlak i an van i post le bang ah khin cun ah voi hnih hrawng cu ka mit ka ṭheh colh ka zoh ngam lo i dawh huaha lo hna cun nu cu poi lo ah pa si dawh huaha lo hna Facebook post cah tuk kha a ṭha lem lo hmanthlak uar tuk zong kha a ṭha lem lo Mi thinhannak na chuahter cu. Le cu ahcun a siṭal tuk tikah hmanthlak a ṭih tukmi pa zong nih a ka um kho ti lo le hman ka va i thla ve. Christmas, Happy Christmas, Happy Christmas an ti cuahmah lio ah khan Christmas nih a chuahpimi taktak Bethlehem ah a chuakmi Jesuh Khrih kan khamhtu Jesuh Khrih kha a konglam kha hi lio caan tein chim he a khunh kong kan neih lio si. Jesuh Khrih zei ruangah dah rak chuah? Jesuh Khrih he vawlei ah zei hlawng ti? Mitcaw pa a mit khua hmuhternak dingah si lo. Lazaruh rak tho tinak dingah si lo. Nga pahnih le changreu panga sorry nga kha kha cu va um ko seh kha Pathian nih thluachuahnak a pek i minung thong nga nih an ei khawhmi caah Jesuh Khrih kha rami si lo. Nangmah le keimah khamhtu ding ah a ra. Hallelujah. Kha tuanbia kha atu kan pawngkam minung nih an thei lo. Kha tette kha an thei lo. Cucaah cun nangmah le keimah nih tette va si kha Pathian nih a kan fialmi kha si. Hallelujah. Le ka zawn ah a dang deuh van ruah ahcun mifim pathum nih laksawng an va pek a ti. A ṭhat khawh ning cu laksawng bak an va pek, Pathian bak laksawng an va pek. Nangmah le keimah nih teh zei laksawng dah kan pek khawh ve lai? Jesuh Khrih atu cu um ti lo, kan neihmi tangka an va pek khawh si ti lo. Motor ṭha ṭha zong Jesuh Khrih laksawng va pek khawh si ti lo. Jesuh Khrih Pathian laksawng kan pek khawhnak ding ah cun a tette ca i tette va khan thluahmah kha si. Hallelujah. nangmah le keimah nih atu lio caan te Christmas December thla chungah hin na hawipa, na rianṭuan hawi, na rianṭuan hawinu hawipa sinah tette in na um khawh kha Pathian nih a duh cemmi si kha kha laksawng ṭha bik si Pathian caah. Le ka zawn a tangah von ṭum rih hna usih law. A palinak ah a donghnak a donghnak si cang mu. A palinak ah Jesuh Khrih an va kal le an va ton i Jesuh Khrih an va hmuh le cangka in an kir lei ah cun nun thlennak he an kir. Hallelujah! An nun ai thleng. Jesuh Khrih he ai tongmi paoh cu an nun ai thleng. Keimah zong ka nun ai thleng. Van Lian Nawl, voikhat an in thong ahcun voi hnih na thongh ve hna lai timi dirhmun ka rak si ve. Asinain Jesuh Khrih he kan i ton hnu ahcun ai vuami ka hmuh hna hmanh ah ka thir hi. Khi ka aw cu rak ṭha lo nain hlasak zong ka thiam lo nain kan hawile he tangka i su i su i zan ah thli tein karaoke va kai kan hmang cu hi an theih ko la mah pawl nih hin mu tangka zong kan rak cawi lengmang mi hna an si. Le va kai i zan khuadoi te karaoke va sak i a dih cang an ti zongah khan kan duh lo kan va sak chih. Le voikhat cu Christmas cu ah kanmah believer chat pawl mino pawl Christmas cu kan kal le hi Sia Titus te cun a dang kan sia le Sia Van Lal Uk te pawl khan si kan kal hna le anmah nih cun an hei ka zohnak ah khin te ummi ah khan an hei ka ruah le kan lam ciammam le thiam cem ka si. Ah nangmah hi dai tein na rak um i lam na rak thiam ngai eng ka ti. Le kha bantuk dirhmun pawl kan si nain atu ahcun KTV ah free in hla kan sa lai ka ti hmanh ah sorry kan zul kho ti hna lo ka ti. Jesuh Khrih he kan i ton cang hnu ahcun ai ti kut a rang tukmi zong kha a ngah ti lo. Motorcycle cin tuk i kan rak monghmi zong kha a ngah ti lo duhsah tein kan mongh cang. Kan sam hna khi ti kan rak lintermi kan hnawt hna kan rak tuahmi hna kha a si kho ti lo. Kan nun ai thleng Jesuh Khrih ai tongmi cu. Le ka zawn zong ah hin tukhal hna zong kha Jesuh Khrih duhnak tak he an va kal i Jesuh Khrih kha an va hmuh taktak. Jesuh Khrih sinah thawngṭha an rak theihmi vialte kha an va phuan, tette an va khaan i an kal lei ahcun kha rangpi nan va kal ko, zeihmanh a si lo natein Jesuh Khrih an va hmuh i an kir lei ahcun Pathian an thangṭhat. Hallelujah! Pathian an thangṭhat. Hallelujah! Cucaah cun nangmah le keimah zong nih tu zan caan ah Bethlehem kan kal tikah duhnak tak he kal hna usih. A sullam theih taktak bu he kal hna usih law kan hmuh taktak ko lai timi ka chim ka duh. Kan hmuh taktak ti ahcun kan nunnak ah hin thangṭhat lo in kan um kho lo. Hallelujah. Tukhal hna zong nih thangṭhat lo in an um kho lo. Cucaah cun nangmah le keimah zong nih tukum ah i tim hna usih. Merry Christmas timi a sullam taktak kha tim hna usih. Happy Christmas timi lawng khan i za ti hna hlah usih. Lai lei ah cun vok kan that, caw kan that, ar kan that, zingka ah chang kan tuah, kan ei. A zan lei ah ai leng khawm mi nih leng khawm, kan nih pawl kha a dang ah kan kal ve. Khati bantuk menmen, din ei menmen lawng si ti loin Christmas zing hna hin thil thuam hna ai pengmi hna kan lo cu cheukhat cu. Kha pawl kha si ti loin kan nunnak tak nih Christmas nih a sullam taktak hi fiang hna usih law Christmas nih a chuahpimi taktak khi hmuh khawh i zuam hna usih timi kha sawm kan duh hna. Le tukhal hna nih an hmanmi Christmas cu annih cu Jesuh Khrih an va hmuh taktak. An hmuh taktak ti ahcun an nun ai thleng i thangṭhatnak in an kir leh cun an lawi. Nangmah le keimah zong nih tukhal hna nih an hmanmi maw si ve, nang na hmanmi kei ka hmanmi zeitindah si ve timi kha tuzan ah i ruat hna usih law nangmah nih a phi rak chuah te, keimah nih kan chuahpiak lai lo, nangmah le nangmah kha nai hleng kho lo. Keimah le keimah he kai hleng kho lo. Le cucaah cun kan nih Christmas kan rak hmannak a liam cia kan caan kha ruat hna usih law tukum Christmas kan hmanmi nih hin a theipar a chuah khawh nakhnga ding caah Pathian nih thar chuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.